Hello phung kaham jotono bahai tongbai wansugondro jotono kaham tongbai nai nai ya bayap sung sawai mano chini bukhuk sanjana de burma ojora belai serious bini sak kaham hospital phono tham ke rang kubang manango abo hai khlaino rang nangmani bagano tini jotono 1 টাকা 2 টাকা ke collect khai khanai chung joma khlailai tonglayo ya aboni bisingo chung nugoi mankha chini dofa ya buni dofa chini dofa ya buni dofa sei borok khorong noi je buskango nugoi tongmani ndron nugoi mankana social media ni bisingo borok bo thangoi rang yafarka 53000 is like kubang borok yafarka gabon bagai belai hambai borok kunino je amsuk jora wansugoi wansati prasa he wansugyaoi direct borok bini je obosthano nugoi chung jotono bachalaikhya aboni bagai belai hambai ngete khoroksa taku khundarong nugoi mano abobo wanjoi bosongni no bosaisung ni abo bosaisung 10000 bo online no rekha 10000 kuno ব্যক্তি 10000 rang rinani 10000 magnaya haya dana abosi bochini borok boya bo wanjoi bosongni khoroksa borok amobo bisi omoni borok ya gesei borok 10000 টাকা yafareru 10000 টাকা chini bukhuk sanjanani kaham treatment ni bagai nge borok hai borok no chung hamya hinai maya haise mane borok ni wansung mongono sarai nukjak tongo haise kaisa borok ni bagai borok no samung nango borok ni bagai borok no samungo chugo abo chung sarai phang chung nugoi mano borok ni oije rang rimani bisingti jodi chung nugoi mankha manosri chikon sacharai bini bagai 18 koti rang nango honai aboni bisingo chinti prasarok ni bisingo bo chung nukha rohormani bono rang relai mani amsu 10000 20000 rimai afano 5000 2000 500 mai kai chin borok ni bisingo bori ka nang wanchu chung nugia fano gefia chini borok no amsukai borok riwano hine chungkhono dena wansugoi maya haya dana bondena wansugoi maya je o khorong noi borok 53000 is like kubang rimani abo to chini borok mang borok no donate rohoroi borok rifayana borok no donate khalai kana he diba gaboni bagai wansati prasabo guli marokho o rugi rokno tuyoi je jora wansuk leman jora wansati prasabo no tuyita wansuk gadi o ruguni jora hongke ekattha angkha joto haise ekattha aboni bagai no o jora hambai mario borokno hambai riya hingke chini bagai belai chaya hayangnai haise belai chaya hayangnai karon kaham wansuk mong borokni good person haise se wansung mong chini sanjanani bagai belai important jotone thani wono kachak kormo baksa politics pan thapai mano o BJP khlai tongnai borok sanjanani bagai collect khlai tong hangkai chung rohoya motha khlai tongnai borok sanjanani bagai collect khlai tongkai chung rohoya ama hinai pa wansuk tongmano karon u je fight bo khlai tongo cancer bai abo chini sagong khai bahai abo chung saibang ka go jora kuno politics naharoi chobana ne amhar ta wansuk di jotono rohole di ang bangla bo kaisa video renai mone bagai borok khorok thamni bagai ang sanamnai karon belai khe kha tong thoka haise borok no nukoy belai khe kha tong thoka 50000 is like kubang te khoroksa 10000 টাকা saisung riwo abo kongkok ya haise ang hai borok taukbo buni bagai ba buni dofani bagai ba nijini dofa fanangoi tongthu ang 10000 টাকা rinan thanga hingke ang usi wansuk jakting thangna haise karon ang thani to kop kuroi amsuk wansuk jakting thangna ba 10000 টাকা kubang marang le
ang bahai khlai nai amo joto borok thani kaisa wansung mai fia o 10,000 টাকা rinai bonole bukha kaham noma hinchine haisi belai bukha kaham ma hinai bukha kaham ni bagai no tini bo amkhe rewe mano nge borok na hambai maru haisi hambai maru nge chini borok no bang koinai bono kubang ma tongo kotor chakri khlainai are nini 10,000 টাকা nini bagai kustaya rang no to ke bobo kam nangi hene sabe mi rang kam nango hai pano nini 10,000 টাকা thangmani bai nung hamare si mannai chase cha sanai no kogono tongo nung buino rima tongkhai nung bo salsa mannai biang tim manno kendu nung saimanglak mannai ngaboni bagan choba laikhe yak pholo ko choba laikhe chau chungbo hai hene chungbo choba yaw ko gya angbo je ane okat tongsak angri kha ang busu emon sali ado olote se kok banglainai tang phono gya ano saka comment bisingo nonole rohor mani tabo nung video sanamo first phono gya hina ano comment khai khorsa bor ingang o takhung na ekta no kok saka ang rohonai ang sawai mano te god sawai mano jang rodar horka rohoria ridari kharia ango phono goi taisa boibai hinjak tongna musungya aso komda rohor amsungda rohor harang sungjana musungya bo asor hama basi video sanamo sai tongti khai hi ang maharok boibai sanamo sungjaya ang rohor ka ang sawai mano god sawai mano ang rodar hoya an bisingono tongtong personal nini yagra yakbai rekhe debra yakta saimantong debra yakbai rekhe yagra yakta saimantong naiso yang kebana su proof jina kokroi ang remane ri nge chung tini bo collect khlainai tini ke brihaspatibar chung bazar ko chini para ko chung bin bagai collect khlainai chung box sanamjak tongo ang norno phunuknai nuknai chung je mansak jora tui tini khana soni chung collect khlaya konoi direct o baksono sanjana de bormani nogo thangoi no chung khuluwe konoi noroni sikango no kaun khai chung borok no yafar kabonai chung personal to je mansak rohorka chung tabuk public ni thani chini bukha kaham ti prasarok ni thani chung sanjana nei bagai chung chuba chu sanoi na nei chung ready khlailai jak aboni bukan chung tini okhonai desrapsani bisingo no norok nai tongdi hambai